Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. Ислам дин вад дестекдал ала. Шагьадат я, яни вуна шагьидвал авун, لا إله إلا الله محمد رسول الله лагьана, яни أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله лугьун. КапӀ авун, закат гун ва Рамазан сив хуьн ва гьаждал фин, Кябедал фин мумкинвал аватӀа. Сад лагьай рукун, сад лагьай дестек келима шагьада я. Яни лагьана кӀанзава рикӀяй, рикӀин халисвилив ва мецелди за шагьидвалзава, яни أشهد أن لا إله إلا الله, за шагьидвалзава авач лагьана Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь гъуц. وأشهد أن محمدا رسول الله. Ва мадни шагьидвалзава Мугьаммад Аллагьди ракъурнавай элчи я лагьана. Яни чна Аллагь Тааладиз ибадат ийизва ва Аллагь Тааладин ибадатдал текар ийизва Мугьаммад صلى الله عليه وسلم гваз атанвай диндал, шариатдал, гьада къалурайвал. Яни чна Аллагь Тааладиз ибадат ийизва анжах Мугьаммад пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام къалурайвал. Вучиз лагьайтӀа ам ракъурнавай пайгъамбар я Аллагьдин патай, чаз баян гун патал. Ва келима шагьадат ислам диндин ракӀарар я. Гьам лагьайла гьа чӀавуз гьахьзава исламдиз. Ахпа адалай кьулухъ вад сефер капӀ авун, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم къалурайвал ва Аллагь Таалади къалурнавай вахтара вад сефер капӀ авун хиве авай фарз я. Ва гьакӀни закатэгьлийри, Аллагь Таалади вар-девлет ганвайбуру закат гана кӀанзава. Яни къизил-гуьмуьшдилай, пуларилай ва яки маса гузвай тижаратдиз акъуднавай шейэрилай 2 процентни зур, ва гьакӀни малар, хипер, гьайванрилай къвезва, чилел ва тарал жезвай тумарилай. Гьелбетда, и шейэр пара авайбурулай къвезвайди я, яни вичин тӀимил авайбурулай закат авай туш. Ва и закатдин кьилди тарсар авайбуруз яб гана кӀанзава, квелай вуч къвезва, гьикьван къвезва, мус къвезва. Ва гьакӀни Аллагь Таалади гьар йисуз сагълам инсанриз, мусафирар тушир, Рамазан сив хуьн фарз авунва, ва гьакӀни Кябедал фин мумкинвал авайдаз, яни сагълам чан ва яки мал-девлет ганвай инсанриз уьмуьрда са сефер гьаж авун, Кябедал фин фарз авунва Аллагьди سبحانه وتعالى. И вад Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьайвал, بني الإسلام على خمس. Ибур вад рукн я, вад дестек я исламдин. Ибур эвел ийизвайди я, ахпа амай Аллагь Таалади къалурнавай ибадатар, ахлакь ва адабар исламдин.